Wuov janx-nzaangc haic naaiv bun maaih mienh lunx daaih camv ih hnoi mbuo yaac mv daaih. Ok, mbuo dongh wuov maaih yietc dauh dongh wuov mbuo dongh wuov mv haih mienh waac benx wuov duqv mangc. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, dongh wuov yaac a'hneiv haic mbuo, mbuo nyei fin-saeng mbuo, mbuo yiem wuov ndiev Richmond caux jienv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, a'hneiv zipv mbuo, dongh wuov meih yiem jienv naaic zoux bun yie sin zinc deix gauh camv deix mv baac bun yie oix zuqc gauh, dongh wuov zuqc mbungh longx gorngv nyei waac, nza'heix mbuo siou jienv dongh nzuonx mingh gorngv bun wuov Richmond nyei jiu-baang muangx. Zuqc yie zuqc gorngv taux naaic dongh wuov yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv norm leiz-baaix jangx wuov jiex mingh gorngv taux Janx-Meigaa waac gorngv Palm Sunday. Palm Sunday naaic benx dongh wuov Yesu bieqc laangz Ye^lu^saa^lem wuov, geh jienv wuov lorh bieqc wuov, heuc Maa^li nor. Ging-Sou gorngv lorh naaic haaix joux zuqc yie mv hiuv duqv mv baac daaih nor wuov bun mienh maaih deix gorngv Maa^li, maaih deix gorngv lorh, maaih deix gorngv lorh tor nor, lorh tor naaic camel. So maaih ziex nyungc nyei oc. Dongh wuov, dongh naaiv norm leiz-baaix yaac dongh wuov ninh mbuo gorngv Janx-Meigaa waac gorngv Holy Week, cing-nzengc nyei leiz-baaix. Jiez gorn ih hnoi mingh taux wuov dieh norm Yesu paan nangh wuov norm leiz-baaix, benx naaiv yietc zungv deix hnoi naaiv ninh mbuo heuc Holy Week. Catholic naaiv ninh mbuo maaih Good Friday aengx mingh zoux ga'naaiv nyanc lorz haaix muonh daic wuov Friday oc. Mbuo mv zeiz Catholic, mbuo mv zeiz wuov Christian wuov nyungc, mbuo hnangv nor zoux hnangv. Laengz zingh oc wuov. Yaac gorngv taux wuov, mbuo norm hlaax yaac wuov yaac benx ninh mbuo Janx-Meigaa heuc spring nor, spring nor, meih hiuv duqv spring naaic ninh mbuo hnyouv nyei, ninh mbuo heuc spring cleaning nor. Spring cleaning naaic wuov norm ziangh hoc naaic yietc zungv mienh naaic ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei la'fapv fioux, ninh mbuo biauv maaih haaix nyungc la'hlopv zorqv fioux nzengc, maaih haaix nyungc guangc nor dongh norm ziangh hoc guangc aqv. Meih mbuo yiem Merced nyei mienh nor mbuo niouv cie faaux njiec naaiv G Street nor mbuo buatc ninh mbuo an jienv norm dorngx wuov bun mbuo dorh mbuo nyei la'fapv naaiv mingh guangc. Dongh hnoi mbuo guangc naaic free hnangv, mv zuqc ndortv nyaanh, mbuo guangc free hnangv. Wuov hnangv naaiv nor. Liuz yie yaac jiez gorn hnamv taux spring cleaning, yie jiez gorn fioux nyei biauv. Naaic lingh gorngv mv douc meih naaic jienh gau nor, gengh mv douc hnangv, mv zeiz yietc gau nyei, mv douc meih jienh gau oc. Nzox ga'naaiv fioux naaiv fioux wuov nyei mv dingh dangh nyei zoux nor, ninh gorngv, o, meih jienh gau, meih zuqc hiuv duqv naaic jienh. Gorngv yie zuqc hoqc daaih mangc gaax fioux cing-nzengc nyei jauv hnangv haaix nor, yie zuqc zunh taux fioux cing-nzengc nyei jauv. Zuqc fioux jienv mingh, buatc ziex nyungc la'hlopv gau mbuo biauv oc. O, ziangh hnoi lauh haic mbuo mv duqv mangc, ndongc buatc la'hlopv gau, ziex hnyangx mbuo siou jienv gu'nyuoz. Meih cuotv daaih naaiv ndongc naaiv la'hlopv orqc. Bieqc gu'nyuoz la'fapv buangv nzengc. Za'gengh maaih ziex nyungc mbuo siou jienv mbuo mv qiemx zuqc longc yaac siou jienv wuov. Mbuo horpc zuqc zorqv guangc oc. Mv deix ga'naaiv mbuo mv horpc zuqc siou jienv wuov, yaac la'hlopv yaac maiv lamh longc. Dongh wuov mbuo koi mbuo duqv yien maaih deix naaic mbuo nyei ga'naaiv yiem jienv duqv yien duqv hluv nzengc, mv baac yiem jienv wuov, meih mbienv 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 taux nqa'haav nqaang nor buatc hluv nzengc nyei, horpc zuqc guangc aqv, mv guangc weic meih nyei duqv yien zueiz naaic haaix nyungc weic zuqc deix ga'naaiv yiem jienv gu'nyuoz la'hlopv gaax daaih zueiz daaih. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo yaac siou camv gau zuiz oc. Mbuo mv oix guangc, mbuo siou jienv yiem mbuo nyei hnyouv, mv guangc. Mv daan mv guangc hnangv, aengx jaa dapv. Mv norm leiz-baaix yie gorngv taux mbuo oix zuqc fioux cing-nzengc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc cing-nzengc weic zuqc Ziouv se cing-nzengc oc. We must be holy because God is holy. Naaiv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo hnangv naaiv nor. Norm dorngx gorngv mbuox mbuo oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc se jienv haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo mv cing-nzengc, mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nor. A'jangx mbuo nyei nzung gorngv, cing-nzengc nyei mienh maiv fuqv ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh nor. Mbuo cing-nzengc nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Doqc dangh Ging-Sou. Gox daaih mv dangh muoz-zuiz nor mangc mv buatc aqv. Wuov Ging-Sou yie oix doqc yiem Da'yietv Bide Sou 13 mingh taux 17 oc. Mv gunv ninh mbuo hoc dauh naaic yiem wuov 16 yiemc hnangv, mv baac yie oix doqc nzengc deix bun mbuo hiuv duqv ninh, ninh mbuo gorngv context, ninh background. Yiem 13 njiec ninh gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aac. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex taaih ninh. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc buo nyungc, buo nyungc. Da'yietv, Tin-Hungh cing-nzengc nyei eix leiz, fai mbuo oix zuqc cing-nzengc nyei eix leiz. Da'nyeic, weic haaix diuc mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic haaix diuc mbuo zuqc cing-nzengc. Da'faam, hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih cing-nzengc oc? Ging-Sou mbuox mbuo cing-nzengc nyei eix leiz, weic haaix diuc cing-nzengc, hnangv haaix nor cing-nzengc. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv aac, meih cing-nzengc nyei Ziouv. Yie mbuo za'gengh horpc zuqc taaih meih puix, weic zuqc meih ganh nduqc dauh hnangv horpc zuqc taaih, horpc zuqc za'gengh cing-nzengc jiex. Maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Kungx meih nduqc dauh puix duqv yie mbuo ceng taaih. Ih hnoi yie zunh nyei doz yietc zungv tov meih Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv yie gorngv, gorngv yaac ei jienv Ziouv nyei eix, mv dungx gorngv pien hnangv norm dorngx. Ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, dorh ziqc Ziouv nyei en. Ih zanc yie juix norm ziangh hoc bun meih, tov Ziouv ganh koi nqoi dauh dauh muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv Ging-Sou waac. Gorngv nyei yaac gorngv duqv zuqc jauv. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Zoux mbuo mangc ndau wuov, Janx-Meigaa waac hietv jienv naaiv, What does it mean when God say, Be holy because I am holy? Tin-Hungh gorngv joux waac, oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie cing-nzengc maaih haaix nyungc eix leiz oc? Yie hietv jienv naaiv Janx-Meigaa nzaangc wuov, God is pure, Tin-Hungh ninh benx cing-nzengc, ninh cing nyei. Ninh yaac maiv maaih zuiz, ninh za'gengh zoux nyungc-nyungc ninh zoux horpc nzengc. Tin-Hungh za'gengh cing haic, ninh cing-nzengc haic. Da'nyeic nyungc wuov gorngv taux mbuo Giduc mienh cing-nzengc nyei maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo Giduc mienh cing-nzengc naaic weic zuqc ninh zorqv mbuo cuotv daaih. Hnangv ndau wuov ga'naaiv naaiv, meih mingh, meih zorqv cuotv daaih meih fioux nzengc, meih ganh hietv norm dorngx. M'deix naaic benx cing-nzengc, wuov deix naaic corc la'hlopv nyei, caux jienv yietc ndui la'hlopv nyei. Mbuo Yesu mienh naaic Ziouv Tin-Hungh zorqv mbuo yiem wuov hlopv nyei dorngx cuotv daaih benx cing-nzengc mi'aqv. Mbuo benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Naaic maiv zeiz mbuo ganh zoux cing-nzengc, mv baac Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih, longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc mienh mi'aqv. Naaic da'nyeic nyungc mbuo buov cing-nzengc hnangv nor. Da'faam nyungc naaic gorngv holiness is pursued. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc naaic, eix leiz mbuo nyei buonc mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc mbuo cing-nzengc daaih. Mv nzunc mbuo yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, puix duqv mbuo nyei norm mbuox, mbuo norm mengh gorngv cing-nzengc nyei mienh. Meih benx cing-nzengc nyei mienh nor, meih hnoi-hnoi zoux zuiz naaic, meih mv zeiz cing-nzengc nyei mienh oc. Mbuo, Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih, ih zanc mbuo benx cing-nzengc mi'aqv. Mbuo leih nqoi dongh wuov mv cing-nzengc nyei jauv mi'aqv. Mv nzunc mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc mingh. Maaih norm eix leiz oc. Janx-Meigaa waac gorngv sanctification naaic, ninh mbuo gorngv process of becoming holy, growing into Christ-likeness naaic. Eix leiz se wuov Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo mv norm ziangh hoc gunv zoux gunv nitv fatv Tin-Hungh, gunv zoux gunv cing-nzengc. Meih mbuo hietv sienx Tin-Hungh daaih, ninh funx mbuo cing-nzengc mi'aqv. Mv baac mv zeiz hnangv wuov, mbuo hnangv fu'jueiv nor, meih cuotv yungz daaih corc fu'jueiv nyei oc, meih mv gaengh benx domh mienh. Meih cing-nzengc mv gaengh hnangv Tin-Hungh nor, mbuo nyei mouz deic naaic oix zuqc cing-nzengc hnangv Tin-Hungh naaic gorngv, Be holy like I am holy oc, hnangv Tin-Hungh cing-nzengc. mbuo benx funx cing-nzengc nyei aqv, mv baac mbuo corc maaih norm aapv eix corc mv gaengh cing-nzengc. Mbuo corc oix zoux waaic nyei sic, mbuo corc zoux waaic, mbuo oix zuqc gunv mbuo nyei, mbuo zuqc zoux cing-nzengc oc. Sanctification joux waac hnangv nor. Wuov muonz yie mbuo caux อาจารย์ Samv-Yotv mbuo i hmuangv ninh mbuo njaaux Ging-Sou gorngv taux duqv njoux caux meih duqv njoux liuz meih zuqc zoux longx fai meih zoux longx duqv njoux, gorngv mingh gorngv daaih maaih ziex dauh naaic deix jauv oc. Fih hnangv nyei cing, meih zoux duqv cing-nzengc fai meih cing-nzengc liuz oix zuqc zoux. Naaiv fih hnangv nyei oc. Justification naaic Tin-Hungh nzaaux mbuo cing-nzengc. Sanctification mbuo ei jienv Tin-Hungh nzaaux liuz mbuo, mbuo zuqc zoux jienv cing-nzengc mingh. Setv mueiz ninh mbuo heuc glorification naaic mbuo duqv cing-nzengc yiem tin-dorngh duqv njang-laangc, mbuo za'gengh cing-nzengc hnangv Tin-Hungh mbuo yiem wuov tin-dorngh duqv njang-laangc. Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo mv za'gengh cing-nzengc nzengc. Mbuo corc mv haih bieqc duqv tin-dorngh weic zuqc mbuo mv gaengh cing-nzengc. Mbuo nyei mouz deic mbuo zuqc gunv zoux gunv nitv fatv Tin-Hungh, gunv zoux gunv nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mangc Tin-Hungh cing-nzengc nyei jauv oc. Yiem naaiv wuov I^saa^yaa Sou 6 zaang 3 yiemc, norm ziangh hoc naaiv wuov I^saa^yaa ninh oix jiez gorn zoux ndau douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Ninh buatc nyei jauv, Tin-Hungh bun ninh buatc nyei jauv. 3 zaang, ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc se Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh za'gengh cing-nzengc oc. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mangc gaax ninh gorngv buo joux. Mv maaih yiem Tin-Hungh nyei juoqc setv gorngv cuotv buo joux. Mv maaih haaix dauh gorngv Tin-Hungh hnamv, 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 Tin-Hungh korv-lienh, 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 Tin-Hungh nernh, nernh, nernh. Mv baac cing-nzengc, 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 cing-nzengc naaiv cover beu nzengc wuov deix yietc zungv aqv. Cing-nzengc weic zuqc ninh ganh nyungc jiex. Ninh mv maaih haaix dauh ndongc ninh cing-nzengc. Yiem I^saa^yaa Sou 57:15 ninh gorngv taux, weic zuqc yiem gauh hlang jiex wuov dauh se yietc liuz yiem, maaih mbuox heuc Cing-Nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv gorngv, Yie yiem hlang nyei cing-nzengc nyei dorngx, yie yaac caux zieqv duqv ganh dorngc hnyouv mun, nyiemc ganh zoux faix nyei mienh yiem, weic bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih, fingv jiez, yaac bun zieqv duqv ganh dorngc hnyouv mun nyei mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Saadaan ninh mv nyiemc ganh zoux faix oc. Jiex daaih mv maaih Tin-Hungh, mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Haaix zanc mbuo ceng-hlo, mbuo funx gorngv mbuo ganh cing-nzengc. Haaix zanc mbuo gorngv mbuo mangc piex ganh dauh gorngv maaih naaic cing-nzengc hnangv Faa^laa^si mienh mangc piex ganh dauh nor, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh mv baac daaih mv cing-nzengc fih hnangv nyei. Mbuo mv baac mv puix duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mv baac ninh ganh korv-lienh mbuo, ninh ginv mbuo. Ziouv ganh nduqc dauh cing-nzengc hnangv. Jiex mingh mbuo mangc gaax hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor cing-nzengc. Giduc mienh nyei cing-nzengc aqv, jang gorngv deix nyei, ca'lengc Ziouv Tin-Hungh ca'lengc ginv mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv yiem Da'yietv Bide 1 zaang 2 yiemc gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Mbuo buatc naaiv yiem norm dorngx, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh yietc zungv nyei gong. Tin-Hungh ginv mbuo, Yesu nzaaux mbuo, Singx Lingh dorh mbuo cing-nzengc. Yiem wuov Jangx yie gorngv deix nyei set apart naaic, mbuo zorqv cuotv daaih ca'lengc nyei. Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih, mbuo zuqc yiem ca'lengc nyei hnangv nor. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou, Tin-Hungh mbuox Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv naaiv nor gorngv, 19 zaang 6 yiemc, Meih mbuo oix zoux yietc fingx sai mienh fu-sux yie, yaac benx yie nyei cing-nzengc fingx. Naaiv deix waac meih oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh. Mbuo benx sai mienh. Sai mienh aeqv, zuqc cing-nzengc nyei. Sai mienh naaic mingh fu-sux Tin-Hungh, mingh, ninh mbuo nyei gong naaic mingh nitv Tin-Hungh, dorh ziec bun Tin-Hungh oc. Haaix dauh mv cing-nzengc mingh fatv deix haih daic nyei. Mbuo benx sai mienh, mbuo oix zuqc cing-nzengc. Yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa da'1 zaang, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang da'7 yiemc, Baulo hnangv naaiv nor fiev bun norm jiu-baang, Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang. Ninh gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo daaih maiv zeiz weic zoux maiv cing-nzengc nyei, maiv cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc nyei. Naaiv ninh heuc mbuo daaih zoux cing-nzengc nyei, da'hnyouv mbuo zanc-zanc oix zoux laih hlopv. Mbuo zuqc jangx zuqc Tin-Hungh longc ninh nyei nziaamv maaiz, Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo ndongc naaic jaaix, mbuo zuqc hnyouv da'gaang mingh zoux laih hlopv. Gorngv taux naaic yie hnamv taux mbuo gorngv haaix dauh butv-zoih mienh, mbuo mienh jomc mienh benx koh hanh fu'jueiv, haaix zanc yietc zungv lui-houx huv hnangv, maiv nyanc maiv hopv, haaix zanc yietc lorz nyanc yiem wuov hnangv jouh ndiev mienh nor, maaih dauh butv-zoih mienh daaih tengx meih maaiz, meih nzuonx daaih bun lui-houx longx bun meih zuqc haaix nyungc zoux longx nzengc bun meih, meih aengx da'gaang mingh wuov hom naaic nyei dorngx yiem nyei fai? Mbuo mv da'gaang aqv oc. Hnamv daaih mbuo mv da'gaang aqv. Ziouv Yesu maaiz mbuo nyei aqv, bun mbuo siang-lui-houx duqv jienv aqv. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc nyei bun mbuo nyei aqv. Za'gengh nyungc mbuo da'gaang mingh wuov homeless shelter fai mv zeiz homeless shelter, caux yiem bueix jouh ndiev za'gengh nyungc, lorz ndau wuov trash can lorz ga'naaiv nyanc za'gengh nyungc, mbuo maiv zoux aqv. Mbuo duqv cing-nzengc nyei aqv. Ok, ndau wuov Bide, Bide yaac fiev bun jiu-baang bun nzaanx yiem wuov Esie Deic-Bung. Yiem da'yietv Bide da'2 zaang da'9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zuqc, weic zunh ninh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Ninh ginv mbuo cuotv daaih benx ninh nyei citizen aqv. Mbuo benx tin-dorngh nyei citizen oc. Mbuo citizen yiem naaiv deic-bung nor mbuo benx citizen, meih hiuv duqv mbuo zuqc zoux haaix nyungc oc. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux nyei benx citizen nyei mienh naaic. Meih jangx duqv nyei fai mbuo benx citizen nyei ziangh hoc aqv? Mbuo mingh souv jienv ndiev sung buoz, yie laengz zoux nyungc, yie laengz zoux nyungc, laengz zoux nyungc. Meih mv zoux nor zoux haih dorngc nyei. Maaih haaix nyungc dorngx? Ninh mbuo bun meih heuc mingh jury duty wuov, meih nyei gong mbuo zuqc zoux nyei. Gorngv meih mv haih waac nor, meih gorngv yie mv haih waac, yie mv haih zoux hnangv. Meih haih waac nor, meih mingh nor, ninh mbuo haih baatc meih nyei. Tin-Hungh nyei lingc bun daaih heuc mbuo zuqc zoux, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maaih jienv mbuo nyei norm gong oix zuqc zoux, mbuo mv zoux naaic, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo maaih zuiz, mbuo mv cing-nzengc aqv. Ninh heuc mbuo cing-nzengc daaih, mbuo aengx mv zoux cing-nzengc, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo zuqc cing-nzengc. Hnangv naaiv nor cing-nzengc, muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz, aengx maaih joux gorngv separate nor, bun nqoi, simv nqoi. Cing-nzengc naaiv zuqc bun nqoi fai simv nqoi oc, bun nqoi simv nqoi. Hiuv duqv wuov, meih mbuo hiuv duqv wuov, mbuo saax wuom nyei oc. Saax wuom naaic mbuo bieqc filter mingh. Ninh mbuo zorqv bun nqoi daaih la'hlopv nyei liuz, cing-nzengc nyei mv bung, la'hlopv nyei bung fai cuotv nzengc. Yie, 1985 wuov hnyangx, yie benx high school senior oc. Liuz janx dorh jienv yie mbuo mingh ndiev maengx, ninh mbuo heuc nyei gorngv sewage plant wuov, naaic la'hlopv nyei wuom mingh nyei dorngx wuov. Mingh taux wuov naaic mbuo bun mbuo mangc, mbuo nyei yietc zungv la'hlopv nyei wuom njiec norm dorngx mingh. Aengx zuqc hnoi naaic mbuo zorqv bieqc norm jangv liuz wuov, zorqv cuotv la'wuov hlo wuov deix yiem norm dorngx liuz, ninh aengx mingh ganh kang, ninh aengx zorqv duqv aengx gauh faix deix hnangv wuov ndau wuov cai-ziou fai haaix nyungc wuov ninh mv gaengh samx mv zuqc cuotv wuov. Gunv zoux gunv mingh, mingh gau naaic taux nzengc jiex deix naaic ninh gorngv mv deix naaiv nzengc gau aqv. Meih hopv yaac hopv duqv nyei, mv baac yie hnamv daaih yie mv oix hopv. Weic zuqc mbuo buatc dongh wuov la'hlopv maiv dorngx nyei oc. Taux naaic nor hopv duqv, ninh gorngv, I don't know. Yie maiv oix hopv aqv. Weic zuqc naaic jiex mbuo buatc jienv la'hlopv nyei dorngx oc. Mbuo naaic hnangv naaic.